Hirjer kihir ani ke hang ara dapan isi birta kemi. Ate ingdeng hini hirjer kihir kacepatear ni lake thang ni phai krisiar ni si pathik ponlo. Bonta hirjer kihir ara datum kachuning rilapen apor kachu hang pon thua jok apora ni abang lar pon thu si chekloi jon an pabat pon thulo. Karbi Anglong tourism asai campaign patirpi ponsi kedam tang apor hu denarong kangthilang so alangsu na king rialong kichengsi aphong Hirjer kihir kacepatia sai deng ponlo. Lason thot si pining le thot setami ingdeng hini hirjer kihir kacepati kepado ponji aphanpura adima klong pen kedanglok aporani pathik ponlo. Bonta Karbi Anglong na pen West Karbi Anglong district hinialong kedo kaprek adim pen hirbang piatum apor nang pipon thapu kachuning ri kedo kokajok kacepatir pi ponatuma hin pen matha pon thula pen Hirjer kangsir kangchap mate judges atum pen chingwai ponthusi aporani abang lar ponthulo ke lar pon aporani lake thereponi phai thongke pani anabang ke hirjer deng ponthupo lapen laso hirjer ang thek lake jangmini phai ingkorei si arnisi kangsir kangchap pedo ponpo bangso hut nang litum hem tot lun pen setami kangchap boma hut thek dun longpo Athe bangso kang chapon hut Karbi Anglong pen nongnam kache thangklong news channel Karbi Anglong live hin pen peklang ponikchi la sinang litum sita me methanga hirjer kangkrung kangchap ahut klardak pen kilong dunji aphan methanga hem tot lun penta langdun long ikpupasi Karbi Anglong tourism asai kama hin pen pachini pon News report Karbi Anglong live